ništa radi. Pa kad cijelo društvo skače proti mene, ja ne valjam. Jebe, još jednom u priči! Jeba ću tebi mamu! Pomerila. Još jednom u priči! Još jednom u priči! Ej, nisam se priči mu još jednom! Još jednom u priči! Priči mu još jednom! Ja ti kažem, priči mu još jednom! Pomeri pičku! Napravit ćeš mi haos! Ja sam se... Napravit ćeš mi haos! Ej, vidiš da me pederčina provocira! Ja sam stala... Ne radi to! Saslušaj, aj saslušaj! Nemoj da mi vučeš... Aj saslušaj! Nemoj da mi vučeš facu! Još jednom mu priđi! Refušam ti! Saslušaj me! Još jednom mu priđi! Saslušaj mi jednom u životu! Još jednom u priđi! Lepo ti kažem! A jednom u životu me saslušaj! Nemoj da mi vučeš! Aj samo jednom u životu saslušaj! Stala sam kod DJ-a, to je to! Ti mi nego šutnu to! Ja se nisam pomerila! Pomeri, vidiš da me provocira! Kraj priče! Jebaću mu mamu, idemo odavde! A kakav je zima Dino? Ima, jebaću mu mamu! Još jednom mu priđi, lepo ti kažem. Ja ne prilazim lepo ti kažem. Ja ne prilazim nikome. Lepo ti kažem. Nemoj da mi nabijaš prste usta. Još jednom ti kažem. Priđi mu, jebaću mu mamu. Ako sam ja jednom tipu je bi tuko, ako. Ne, ja tebe ako. Ne bijem. Vidim. Pomeri se od mene. Šta radite, ljudi? Šta radim, gura me. Šta je? Da nisam tebe gurno, možda? Nisi, nema vas. Ajmo, priđi još jednom. Još jednom. Otvori samo vrat.